Иннӕ хабӕрттӕм. Цӕгат Ирыстоны афӕдзы кӕронмӕ банывыл кӕндзысты 78 ӕхсӕнадон бынаты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Хсарбег, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран видеоконференцийы хуызы архайдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Виталий Мутко. Ӕрдзырдтой «Жилье и городская среда», зӕгъгӕ, национ проекты тыххӕй. Виталий Мутко куыд бафиппайдта, афтӕмӕй сӕрмагонд национ проекты паспортмӕ гӕсгӕ ацы аз Уӕрӕсейы фӕнд кӕнынц 88 милуан квадратон метры цӕрӕнбынӕттӕ саразын. 2025 азмӕ арӕзтад фӕуӕлдӕр кӕндзысты 94 милуан квадратон метры онг. 2024 азмӕ та 102 милуан квадратон метры онг. Цӕгат Ирыстоны 2010 азы сарӕзтой 214 мин квадратон метры. Фараст мӕйы мгъуыдмӕ эксплуатацимӕ радтой 181 мин квадратон метры. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 12% фылдӕр. Формирование комфортной городской среды, зӕгъгӕ, федералон проекты агъоммӕ 2010 азы базилдзысты 61 бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕртмӕ ӕмӕ 17 ӕхсӕнадон бынатмӕ. Уый тыххӕй схардз кӕндзысты 236 милуан сомы. Ныридӕгӕн 78 объектӕй 61-мӕ базылдысты. Уыимӕ ма районты дӕр. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы рацарӕзт фӕуыдзӕн ацы аз декабры. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй федералон проекты фӕлгӕты 2024 азмӕ фӕнд кӕнынц банывыл кӕнын 157 ӕхсӕнадон бынаты ӕмӕ 632 хӕдзары кӕрты.